setelah dendang dimulai, ampun jemaah basaratu kaminan bukan jadi pandai. Ampun dimohon pada Allah, maaf diminta kenan banyak, salam taunjuk kenan rapi. Indak pasibak jeba sisih bukan bahigo jeba bate, dari ujung sampai ke pangka, dari tangan lapeh ke tapi, dari ranah tarik karantau sampai karantau mancanegara, di lingkuang sampah kasar. Palapeh niai dalam hati, pambaya kawah salamoko, kami tatiangkan salong jodendang di 1 tahun anniversary Mandeh Minang Mancanegara. Ikola indah epahayakum akaranganana emudo karanganana emudo. Semua